Unig beth chi angen ydy paent du acrylic, hylif gylchu llestri, creions lliwgar a papur dyfliw. Yn gyntaf, mae Llyr yn defnyddio pren mesur a creions amryliw i greu cyfres o linellau sy'n ymestyn o dop i waelod y darn papur. Wel, mae hwnna yn edrych yn neis fel mae o. Dyma'r un cefndir, wan dwi'n mynd i creu 2 cefndir arall. Ar gyfer yr ail a'r trydydd llun, mae Llyr yn mynd am batrwm llai ffurfiol. Dwi'n mynd i creu siapiau gwahanol a dwi'n mynd i lliwio mewn a just chwarae gwmpas. Yndi, mae'n bwysig chwarae o gwmpas. Dyna pryd mae rhywun yn cael ei syniadau gorau, yndi? Dyma di'r 3 patrwm dwi wedi creu, a wan dyn ni angen gwneud cymysgedd o 50% o hylif gylchu llestri a 50% o acrylic. Gan fod y 3 darn papur wedi ei gorchuddio gyda chwyr erbyn hyn, mae'n cymysgu'r paent gyda hylif gylchu llestri yn ei helpu i lynu at y papur. Mae angen gorchuddio'r cefndir yn llwyr gyda'r gymysgedd. Fysa fo'n gwneud drwg i roi 2 got a deud y gwir. Ond mae'n bwysig iawn i adeilu'r paent sychu cyn mynd ymlaen i'r cam nesaf. Ac i wneud hynny, mae Llyr yn mynd â nhw allan at y lein ddillad yn yr ardd gefn. Wel, dyna'r lle gorau i sychu pethau yndi? Bon mae'r cymysgedd i sychu, mae'n amser i bod yn creadigol a crafu patrymau mewn i'r papur. I ddechrau, mae Llyr yn crafu patrwm sy'n gyfuniad o linellau sydd a chrwn yn croesi ei gilydd. Mae'n defnyddio ffon kebab, ond mi fysa gweill gweu yn gwneud y tro yn iawn. Y peth pwysig yn fama ydy i beidio gwasgu yn rhy galed, rhag mynd trwy'r papur. Ar gyfer crafu'r bylchau mwy yn y patrwm, gallwch ddefnyddio teclyn hefo blaen mwy llydan, rhywbeth fel llwy neu darn o arian falla. Ew, dwi wrth fy modd hefo'r holl siapiau amrywiol sydd yn y gwaith yma. I orffen, mae Llyr yn defnyddio pren mesur i farcio llinellau syth o amgylch y gwaith. Gwych iawn, Llyr. Dwi'n reit hapus efo sut mae hwn wedi troi allan, wan dwi'n mynd i roi hwn i ffram a roi ar wal.